المولوديه في العام الاول البطوله، العام الثاني ثلث بطولات، يعني le titre de champion، la Coupe d'Algérie et la Coupe d'Afrique. يعني الفريق الاول في العالم اللي خذا ثلث بطولات في عام واحد. Comment est venue l'idée de participer à cette Coupe d'Afrique? الله يذكره بالخير عبد القادر دريف. C'est lui qui nous a motivés pour jouer la Coupe d'Afrique. حطيت à ma droite un ailier droit de grande classe, un milieu de terrain grande classe. Voilà les représentants de ceux qui ont décidé. هما. Les dirigeants suivaient. عبد القادر ظريف لابد ان نقول عليه كلام، خاطر جا هو في العام الثاني. هو كان انسان homme، مش homme d'affaires، وانما homme اللي كان يستعمل مع الناس ويستعمل في الخارج ويعرف يسير. Moi je crois que c'était un شغل un parieur، يحب les grands défis. Donc كي شاف l'équipe مع les dirigeants اللي كانوا و les entraîneurs، قال لك tiens، pourquoi pas la Coupe d'Afrique. Quand ils nous ont posé la question, nous on était chaud parce qu'on était sûr de nos capacités. Et bon, c'était une aventure qu'il fallait tenter, mais le résultat, on le cherchait. C'est vrai qu'en 75, c'est-à-dire عام من قبل في تونس، où on a battu l'Espérance de Tunis en demi-finale et on a dominé le Club africain en finale. Et on a perdu au penalty, mais on a été classé par des journalistes tunisiens l'équipe du tournoi. Donc c'est avec cette performance qui a incité nos responsables de l'époque, en l'occurrence Abdelkader Drif, à essayer de passer au palier supérieur, la Coupe d'Afrique, qui, depuis le fameux match CRB avec l'équipe de Jeanne d'Arc, l'Algérie n'a plus participé à aucune Coupe d'Afrique des clubs champions. À l'échelle maghrébine, عارفين le niveau تاعنا, mais contre les équipes africaines de Guinée, du Nigeria, c'était vraiment l'aventure, le grand point d'interrogation. Donc bon, on a tenté le coup, mais ماشي باش تقول لك محسوب راح يلحقون finale وقال لا، ما كاش منها. Coupe d'Afrique انا ما حطيتهاش في الحساب. قلت لهم انا ما عنديش امكانيات باه نعطيكم des primes في هذو هكذا. لا، قالوا شكون يطلب لك هذا؟ لا، حنا engagينا وخلينا. هاي le défi du jeune Algérien. قلت لهم vous allez bien voyager, vous serez dans les meilleurs hôtels et vous verrez du tourisme, vous avez bien voyagé, vous avez bien fait ça, vous avez vu du pays, vous avez vu du cela. Alors, c'était la première prime. عمي ابراهيم كان خايف، قال يا وليدي انا دينا la Coupe d'Afrique هذه كيفاش؟ قلت له رانا كاع خايفين، هما اللي يشجعوني. On avait quand même deux entraîneurs. Il y avait Khabatou, Smaïn Khabatou. هو كان tactiquement يشوف من الفوق، وحميد Zouba, il y avait une complémentarité extraordinaire. Donc tout le monde s'entendait, و les joueurs كيف كيف. Donc un club quand c'est une famille ينجح، mais il n'y a pas de problème. كيفاش دخلنا احنا جدد اللي نروحوا ليه نريبوا les frontières تاعو برجلينا، واش ثاني بعقلنا بطموحنا. Fallait affronter chaque problème comme une rencontre. Les joueurs dans son domaine, les dirigeants dans le domaine تاعو. L'entame تاع la Coupe d'Afrique بديناه ب un match supposé pas très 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 difficile مع اهلي بنغازي، parce que نعرفوهم. لكن كي رحنا في بنغازي، on a trouvé une équipe صحيحه offensive، ماركاو لنا ثلاث اهداف. انا كنت عارف بلي راح يخسروا يencaissيو les buts تما، تعرف انا ماش بس ما لعبتش انايا، donc mais كنت تاكل على l'attaque تماركي. وخسرنا 3-2، مزيه سجلنا زوج اهداف. في العوده في 5 juillet ربحناهم 3 هدف مقابل 1 وتكاليفينا. في طريقه نحو المغامرة الأفريقية، واجه العميد خصوما كبار كالأهلي المصري وحافية كوناكري الغاني. انا نظن كما قلنا من قبيله، le meilleur match اللي درناه في l'épopée تاع la Coupe d'Afrique، نظن انا هو الاهلي تاع. انا الاهلي، pourquoi c'était pour moi un des meilleurs matchs؟ Pourquoi؟ On a repris confiance, on a battu un grand club. تم عرفنا باللي الفريق قوي، اللاعبين كانوا محضرين كما لازم الحال كامل. L'équipe هي la même، donc 10 سنين وحنايا كيف كيف، donc l'équipe كانت bien huilée. هذاك الماتش اللي عطانا القوه، عطانا يعني l'assurance، يعني امنا بروحنا. Nous qui étions une équipe inconnue dans la scène africaine. La scène africaine. Et même si on a perdu chez eux, on a eu quand même à la fin les félicitations تاع le président, تاع l'entraîneur. و l'entraîneur, il est venu les vestiaires, شفت قال l'entraîneur، قال الزوبا، قال له مبروك عليك الكاس alors qu'on était en quart de finale. خساره ذاك النهار la télévision ما صورتش الماتش هذا. Match retour في مصر، وكانوا خوفونا و5-5، خضر هنا ربحناهم 3-0، والدراري ما خافوش، هذو بن الشيخ وبوسري وهذو دراوي، وانما قوة الفهم وقوة القيمة اللي يعطيو للخدمة والقيمة اللي يعطيو للمسيرين اللي كانوا معاهم، هذيك زادت للقوة الفنية اللي كانت عليهم. واش كي وصلنا لتما ولات 0-0 حتى 7 دقائق الاخر ماركاو لنا بينالتي. Il faudrait qu'on rende un petit hommage لعبد النور كاوا، سمعت، على خاطر عبد النور n'a pas eu la chance de disputer la finale تاع la Coupe d'Afrique, mais on lui doit une fière chandelle على خاطر دار مقابلة في الأهلي في مصر، مقابلة هائلة، c'était وقيلا le meilleur match de sa carrière. لازمنا نوليو ال demi-finale ضد الرانجرز، خسرنا 2-0 لهيه، وخرجوا لنا باشي ضربوه وخرجوا لنا محيوز، و arbitre السنغالي دار فينا، والله دار فينا العجب. ماتش صعيب، l'équipe تاع الفريق تاع اينوغو رانجرز كان قوي، نيجيريا équipe athlétique، la défense والدنيا وكذا، جاتنا صعيبه. اينوغو رانجرز يعني d'abord تما مغامره كما يقولوا، c'était vraiment une aventure. رحنا dans un terrain où il y avait pas de tribune، دخلنا لعبنا contre اينوغو رانجرز. لا شوف كيف انا كي خسرنا 2-0 تما، وكي خسر الماتش انا رفدت يدي، je savais que هنايا عندنا تما la défense، وفي الجزائر عندنا l'attaque، يعني تريغليهم. Je savais que j'avais confiance aux joueurs، la force اللي عندنا حنايا، et c'était pas facile. نقول لكم حاجه، ماشي ساهل، pas du tout ساهل. كما قال يقول من قبيله عمر، l'Afrique تاع بكري ماشي تاع درك. The Algerians have picked up their business life and put it back to their money. Skills is not deciding this match. Beats his man and gives it to Ibrahim Ogidi. Ogidi is on the move. Oh, Senegal, ladies and gentlemen, it goes in. Johnny Bono has made it. How many minutes, Sam Rose? But from the right flank, Christian Chukwu, who lifts it high. The Algerians headed out, but the ball returns again. Chimezen got this one man. Referee, goalkeeper pushes out. My goodness. Stopped in the center by the Algerians. Belomo, inside left to inside right, and they're cutting in. Okala catches that one. Stanley is having quite a great game. I think you'll agree with me. Tony, what do you say? The unfortunate thing is that they're playing the Algerian style of football now. They probably want to show the Algerians they can also do it, but it won't pay off here tonight. To the Molodia into the area. It could be dangerous. Another come again. They take a shot, but somebody better. Emmanuel Okala. Emmanuel Okala. From the half line there. He registered a very good shot. Begging for connection. Tries the shot and it's a goal! في الماتش retour هنا رانا 0-0 في première mi-temps. وباشي ما كانش، محيوز ما كانش، واش ندخل وليد كان صغير ودينا في بلاصة محيوز، وثاني دراوي الله يرحمه خذا بلاصة باشي. يعني deuxième mi-temps équipe مليحة هذيك نتاع الرانجرز. ربي ستار وسهل الله تعالى وربحنا 3-0. بقى لنا 45 minutes، كيفاش نديروا باش نماركيو لهم ثلاث اهداف؟ مزية غير بدات la mi-temps، بلمو ماركا هدف، بدا شوية الامل اللي عاود يرجع. جا coup franc من 35 متر هكذاك، شفت تقرا برك هكذايا، ما نقولكش يعني، mais تكلت على ربي وضربتها كما نحب انا، راح يصفر، ماركينا هذاك deuxième but. Et là même pas eu le temps، ما خليتهمش même pas يبوسوني ولا غاولوا غاولوا، il faut qu'on se qualifie. Et juste avant la fin du match, Boussi, il arrive à marquer le troisième but. Finale تاع la Coupe d'Afrique ثاني صار اللي صار في كوناكري، ماركاو لنا but بيديهم و l'arbitre الحاصول، ورب العالمين على كل حال ديما يعاون المضروب. علاش حنايا كي لعبنا le match هنايا في 5 juillet، match retour، دخلنا شوية بالشحنه وكنا حابين نعاودوا هذوك الثلاث اهداف، نعاودوا نطلعوا. حقرونا في كوناكري. لو كان l'arbitre انسان intellectuellement honnête، هذاك الماتش تما la Coupe d'Afrique كنا نربحوها في كوناكري. لقد جرت مقابلة الذهاب بكوناكري فكان الحمام البارد. النهائي إياب كان مثيرا، حيث سجل عمر بطروني اللاعب المعجزة الهدف المحرر في آخر لحظة، نفس الهدف الذي سجله في الألعاب المتوسطية سنة 1975. لم يأتي الوقت الإضافي بأي جديد، وكان التاريخ يكرر نفسه. 10 ايام قبل المسؤولين قرروا باللي لازمنا نخرجوا من الجزائر. وين نروح؟ رحنا لحمام ريغا، بقينا 8 ايام في حمام ريغا، يعني l'altitude نتاع قريب 900 متر. و les dirigeants قاموا بالواجب ذاك الوقت، و les joueurs نتاع المولوديه الوقت هذاك يعني متقلقين وقت يجي هذا الماتش هذا. أيها السادة والسيدات، أصدقاءنا الرياضيين، مساء الخير. نحييكم من الملعب الأولمبي ونلتقي في اللقاء الأخير من منافسات كأس إفريقيا للأندية البطلة بالجزائر العاصمة بين أبطال إفريقيا حافية كوناكري ومولودية الجزائر، في هذا الملعب الرائع بجمهوره الكبير وصحفييه العديدين وأنصار الفريقين الكثيرين. نلتقي معكم لنتعرف على من سيتوج كبطل لإفريقيا في هذه المنافسات التي تعيش ذكراها ال12. هذا بن الشيخ، بن الشيخ نذكر، شوف دراوي الآن، دراوي ينطلق، دراوي بسرعة ناحية من؟ ناحية من؟ بسري. كنا الفوقا، جاب بوتفليقه عطانا le trophée. خممت على كاع العيان، على ربي ما خيبناش يعني. Mais après coup تعاود تلفزيون، تعاود تشوف، t'es fier de toi كي تخلص، t'es fier de ton équipe. احتفلت العاصمة بأبطالها والكأس في أجواء يستحيل وصفها، امتدت طيلة أسبوع بأكمله. Le titre تاع champion d'Afrique, ça a été la consécration تاع un parcours, تاع une équipe de joueurs, de dirigeants qui ont cru en leurs possibilités, en leurs chances. Et ça a été un aboutissement de beaucoup d'efforts fournis par des gens. ما جاتش هكذايا un coup de hasard, فهمت؟ الحمد لله كي لحقنا ليها ودروك سما دروك المولوديه دخلت في التاريخ نتاع كرة القدم تاع بلادنا. واش يحس بنادم من بعد finale الاولى باش يلعبها يعني فخر كبير وثاني باللي تعطي الثقه في النفس للنادي للمدرب وللاعبين.